Hello guai, Hopsawn follower te, tuni kong hopsawn nop thu pen bang hiam cih leh, a zenzen a nang YouTube ah channel bawl nuam ahih kei leh a bawl khinsa na hih leh tuate a ding a maw, tawm hi in cin, nang na hih kei leh zong na lawm na gual na theih khat peuhpeuh kiangah hopsawn theihna mah hi leh na share phei leh cin cin gen nuam masa ing ei maw. Tua hin bang hiam cih leh YouTube ah hih dan channel te na bawl khak a leh lauhuai hi. Ahih kei leh na bawl sawm a ahih leh kipan kei in. Bang hang hiam cih leh thu tawm hong gen ning ei maw. Tua kilaina maw, UFC lamte, boxing lamte video khawng kha a YouTube ah channel nei in ah, subscriber tampi nei ahih kei leh tua UFC video khawng, boxing video te khawng pen sumzonna a neite a dia lauhuai mahmah maw. Cinopna a edit video te bel hi lo in ah, amau i kitupna lian maw, bangci dia a kinuai laitak uh, a kitup laitak vua video te pen khahhuai vet lo. Bang hang hiam cih leh ka lawmpa khat in ah zan deuh a ama zong a kawng nihtak a kikhaksak ahi ve, YouTube kawng maw. Tua pen ama zingsang tho in ah a kawng lah nih, subscriber lah hoih lua, 20,000 val tuak bang ahi ciang a, tu zingsang bel ka morning bang a ci tam maw ci in ah, a et leh na kawng hong kikhaksak hi ci, YouTube lam pan a laikhak uh. Tua ciang a aman zong bang hang hi ding hiam ci thei nuam ahi cia YouTube te khia dong in ah, ka kawng a kingah kik ding hiam cih dan a a dot vua leh YouTube te na, lungnuam kei ei, na kawng bel permanent a ding maw, a tawntung a ding a kikhak hi ci in ah. Tua pen a hang a kankan a kankan ciang a bang mukhia hiam cih leh, hih UFC i cih khawng, boxing i cihte in ah amau i video pen midang khah ding phal lo. Midang i cihte kuate hiam cih leh amau tawh a kipawl maw, amau i partnership, amau tawh khut kilem, khut kilen a nasemte lo buang i video khah pen amau deih lo. Bang a hong gen ka hiam, bang hang a hih gen dihdih ka hiam cih leh, tua ka lawmpa bang pen aman a ute maw, a ute in ah a bawlung kuan ah, sorry, a UFC kuan ah va pai ngiat a, ama i phone tawh a zaih ngiat ahi ve maw. Tua pen a taktak a ei YouTube ah ei theih dan hi leh ei i content bawlte khawng pen copyright mih ngei lo ahi ve maw. Ahi hang a UFC te, boxing te in ah amau pen na stick luai ciang a, a mi na ngen pai a a zaih nangawn mih veve, phiatsak veve, kingah lo. Tua pen a video copyright khoih hi cih ciang hi nawn lo in ah, a kawng na ngen phiatsak. A kawng pen a maimai hi lo maw, 20,000 val subscriber cih pen ei thalawh ding hi leh hun sawtpi tak leh bangci dia piakkhiatna tampi tak i piak kul ding. Tua pen kawng nih bang ni khat thu a kikhaksak hi o. Cin tua kong, tuni a kong message nop ahih kei leh, na knowledge ding dan a kong hopsawn nop pen in ah, YouTube ah, Facebook ah bel thei kha khang in ah, YouTube ah boxing lam kilainate maw, video a kipost ta te hi lo. A zenzen ah amau i live khawng ahi zong maw, tuate nang va pai ngiat a va zaih ding cih khawng, sum zon sawm na hih leh, tua ciang entertainment dan ahi zong hih huai sa lo. Bang hang hiam cih leh tua tengah na lungsim ngah khit lecin hong kikhaksak ciang na nga din na lo di. Tua hi ciang a, a kipan khinsa i om leh na kawngte uh bang ciang piang ding ken thei lo. Ahi hang ka lawmpa bel kikhaksak khin ta. Ahi hang kong gen sawn nop pen na kipat sawm leh kipan kei zaw. Tua sang a dang bawlung channel cih khawng ahi zong maw, nang i bawl ngiat content khawng hanciam zaw lecin. Tua lo a dang tampipi vlog khawng zong tampi tak, video copyright a ngah lo ding tampi bawl theih om in ah. Ahi hang hih boxing le UFC pen na kipat sawm leh kipan kei o ci in ah hong gen nuam ngei guai. Lungdam ei maw. Topa thupha.